Eh, ang dikhe sora kade, ang sora kade. Eh, abo tar bai khali ani ba. Ati, ati, ang nati si phande bo. Tanma jaga ni khe tanliya. Hasing kisa nang ulo mili. Sorkar no hadi naini kagoj potro ready me asa to tongwi mano. Abo chwng bohon khaijak. Kagoj potro tabuk chini chairman, chini chairman kwtal kagoj potro ready khainai bwswk da. Tabuk nini kagoj potro ready khainai bwswk. Chairman no. Chairman no kisa interview nai ni kadi. Tamo nok tongnai bwle. O nok rok bini abo tong tong. Chini koktwma thurani belai kheno hambai. Tini chwng o chini Ratanpur ADC Village Committee ni bising khopjak. Chini takhuk Moharanjan Debbarmani nukhung belai no chukya nungmani bagwi. Thanai jorao election campaign ni jorao chwng campaign o phailai phuru chini takhuk bai kok salaikha, bini birman kok rok chwng khnakha. Aboni bagwi chwng o watwi ni jorao bo belai kheno tongnani problem wngwi tongmani bagwi chini Tipra Mothani Ramchandra Gani Tipra Motha joto youth rok tini borok chaitokmung bai chini Ratanpur ADC Village Committee ni chini chairman kwtal ni chaitokmung bai tei joto leaders rok chini youth rok borok tini chaitokmung bai tini kaisa bono nok tongdrop chwng tangwi rikha apatot temporary. Oboni yagulo chwng government ni hoite je bo manthai tongmani abono manthai tikhlai chwng bono nok tangwi riphinai. Tangwi hinkhe je government hoite nok maya sini apatot bo o watwi katiwi tongdrop wngthung hinwi bono chwng tini chini joto leaders rok tini chaitokmung bai tini o nok kaisa rikha. Tei bini nangmani bo nok tangnani to bo muchung phano tangwi maya, tangwi hinkhe bo sapung daily no bo samung khlai ajiwi bini nukhungno cholirwi ma tonijao. Phiya bo amoni bagwi bini nok tangnani phano bo jora maya eba khlai mani bini phan kwrwi. Abo nugwi chini amchaini joto leaders rok tini bwchawi tini tang rilaikha. Tei ang belai kheno chini Ramchandra Tipra Motha joto youth rokno belai kheno hambai ma rwo, tang hinkhe bo aswk sak tharwi tini thansa khlai, amoni khe samung khlai tongmani bagwi. Tei bwskang rogo bo chini amchaio kwbangma lukurok jwngjal wngwi tongma rokno chini youth rok kami kami thangwi borok lukurok khorang khna lainai tei bahai khe samung tanglainai abo chini youth rok belai kheno khatungmani bisingtwi bwskango aolai tongo. Hambai.